سقف غريب علو خبري سقف غريب علو خبري سلام تقطعتنا الشانل كما يكنيكم كما تخونوا سنة كتكونوا ناي وتر من يوتيو نايلو مارستي ولا كبزح زي زينان حبريتان زمس تخونكو أبزو أنا بقتا نزوم أبسد زلنا بقندو دما نبي أوروبا نزلنا زد سارستي كون سلازي أبي أوروبا سدتنيا زلها كمو نبي أوروبا نسدت تحسب زلها This video is for you. صبوا غيركم سمعوه مهنياتو أوروباويان حقتاتنا توم نبي يقصهم يغيروا له سبيشال جل هجرات دما بتري رخصة كسرحوا لي جميرة مع لون عكرينا كله أبقر بابتنا هجر زقاتهم زلوا كنتات كنرينا جزيان ترخيمنا دما مودة تون أب غازا زلوا كنتاتون بكفي لو كن رياكم فترينا سلازي جا فيديو بزح حق داس حبريتك كلوايو لايك جبرو سبورت جبرو أغلى غيركم تسمعكم دما very important information كتروح بيهم مجمريا جزيا خي وسدنا بس قدينا سدتنياتات كنجمرينا جا فيديو زيا نقول لسبكم تبصح كجبرو دما يمحصن مغنياتو نبزح حساب كتاكم سلازخونه let's go to Germany now, which is making headlines for a U-turn. This is about immigration. Germany now wants tougher immigration measures. Chancellor Olaf Scholz announced it. This was after a marathon meeting with German state leaders. They've come up with new rules. They'll make it easier for Germany to deport migrants. And it's a far cry. So, انتايو تعلامة جرمن حدا حدش حقي دحرنا وحوان صنع حقي زدما تفدرالعوا منقستي تغلالا منقستي مستم ناي زوباتات منقستي بمخان هذا هيستوريك ويكا تاريخاوي وسانة غيرنا زبل يلزروك حيو انتايو زي تاريخاوي وسانة نزبل سنهلنا تصابناتو كنرينا سلازي جرمن قبل أبسدتنيا زلوا أكايدا يكون مرقتي بتريرو قيار كم زخل الزك بلو خلو دما نساتهم قشفافن ويم زفتنو بنصر ቋንቋ أنا خنقركم أب أفريقيا زت أمتيو نتهم تعادو أشلاشل كم زلون بتتجاجمرينا يمنا أب أفريقيا زت أمتيو حبيب زي بلوخا إيرتراون نزل لخا دما بقات تايو كال دما إيرتراويان أب جبنات نزنبرو زتن كفالون كلواميو أب مستناي فيستيفالات زقاتم زنبري this new law زحدش أكايدا نعود حقزهم مخانو نتصر كنا نيجبا نهيلون جنس أبصاب كبناه ما وشتو. Cry from Germany's old policies, pro-refugee policies, implemented by former Chancellor Angela Merkel. And Germany's case is not unique. It's part of a larger trend we're seeing across Europe. On Monday, Italy proposed a migrant plan. Prime Minister Giorgia Meloni is shipping them off to Albania. Migrants will wait in Albania while their asylum applications are being processed by Italy. Meanwhile, the French Senate is also debating tougher immigration bill, a tougher bill. And then, of course, there's the UK. They started it all with their ship to Rwanda plan. So everywhere you look. سلازي كلن هاجرات جرمن هذا فلوي حقي أتاتي اللهم تاريخاوي إلى طلا طليان نتوما بعض مصر هاجرات أوروبا كسمام سلازي قالوا ناب ألبانيا تبهال هاجر كسقوميم ويا أبو خوينهم كتصبي كبلويم سلام تايز حقاوديو كما سي تكباريو سنهلنا كرينا فرنسا صنع حقي قبل سدتنيات كون كذا صنع حسيب الله ناي الانجليز ما كابز حلفوا وان جينا يتسمعون سلازلهم بر نتوم زي تقبلوهم ديوم وي ابتناتهم immigration process قال سباتنا برواندا خوينهم برواندا خوين بروسسهم كسالت سلازي نفسه كف هاجر نعي واساني زبلته منقدي يا تختل زلا انا عشت هاجرات كم بعل سويسرلاند نرويدين دنمارك كمون سويدن زع مثلا دما ددحر زين عبيت انتاي غبرايلن بيزلا بفلاي انا زغمت على سويس ترير حق سلازلهم من مجمريا تقبر ضد حريا كنسعب مباليهم تصبي زلو مغنياتو مجمريا حق زفرسو كونو سلازي دليو سلازي هاجرات سلامتاي زخوينو صنهلا غلصلكم يا let's go Europeans are shutting the door, trying to outsource their refugee problem. Here's our report. Olaf Scholz has struck a deal. He's found a way to appease leaders in Germany's 16 states. After hours of discussion, this is what he came up with. I don't want to use big words, but I would like to say that I believe this is a historic moment as we sit here. In light of an unquestionably huge challenge with very large numbers of migrants and irregular migration, we have managed for all levels of the state to closely cooperate, which is necessary. مجمريا نزي عبق على كتقملاي دليني يجن عبز زلنا يكونتات مستبزح سدتنياتات بخلو وجنز متصنا زلو حقاويان سدتنياتات التمنقستي حر عب تاريخاوي وساني ويكا عود كجبر كيلو لو زدما كسمامعو مخالوميو
ንሱ ድማ እንታይ እዩ ንሱ እቲ ፌደራላዊ መንግስቲ ምስቶም ኩሎም ስቴት ናይቶም ዞባታት መምሕዳራት ብምዃን ኣብ ሓደ ክመፁ ምኻሎም ኣገዳስነት ኣለዎ እዚ ኩነታት እዚ ዝመፅእ ዘሎ ድማ ካብ ምንታይ እንተኢልና ቁጠባ ናይ ጀርመን ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ብዙሕ ስደተኛታት ክቕበሉ ከለዉ ድንጋፀ ፍሉይ ስለ ዝነበሮም ኣይኮኑ እንታይ ዳ ቁጠባ ናቶም ኣብ ዝበለፀ ግዜ ከም ዝነበረ ቁጠባ ናይ ጀርመን ድማ ብተደጋጋሚ ከም ዝነግረኩም ኣብ ኢንዱስትሪ ኣብ manufacturing hub of Europe or the world እውን ኮይኖም ነይሮም ክንብል ንኽእል ኢና ስለዚ ፋብሪካ ናይ ኤውሮጳ ስለ ዝነበሩ ቁጠባ ናቶም ካብ ዓንዲ ሕቆ ናይ ኤውሮጳ ስለ ዝነበረ ፋብሪካታት ድማ ብዙሕ ሰራሕተኛታት ስለ ዘድልዮ ብድንጋፀ ይኮኑ ዝቕበሉ ነይሮም ስለ ዘድልዮም ዝነበረ እዩ ስለዚ ሕጂ እውን ሰብ ከድልዮም እዩ ብዙሕ ሰብ የድልዮም ኣሎ እቲ ዘድልዮም ዘሎ ሰብ ግን ዘይሕጋዊ ስደተኛ ኣይኮነ እንታይ ዳ መሪፆም ባዕሎም ዘድልዮም ስደተኛ ካብ ህንድን ካብ ካልእን ከምፁ ስለ ዝወዱ እዩ ስለዚ ዘይሕጋዊ ስደተኛ ክሰጉ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ እቲ ሕጊ ናቶም ናይ ቀደም ኣይፍቅደሎምን ነይሩ ምክንያቱ ቅድሚ እዚ ሕጂ ዘሎ ቻንሰለር ዝነበረት አንጀላ ሜርከል ኦፕን ዶርስ ወይ ከዓ ንስደተኛታት ንዝተወፅዑ ክንቅበል ኣለና ብምባል ብፍላይ ኣብ ልዕሊ ኤርትራውያንን ኣብ ልዕሊ ሱርያውያን ስደተኛታት ዘርአያቶ ወላ እኳ ኣዝዩ ሰናይ ተግባር እንተኾነ ብብዙሕ ናእዳን እንተትረፈላ እቲ ናይ ጀርመን ህዝቢ ግን ኩሉ እቲ ፀገም ናይቲ ቁጠባ ናይቲ ሃገር ኢቭን እቲ ፍሽል ፖሊሲ ናይ ሕጂ ዘሎ መንግስቲ ኣብ ዩክሬን ዝተኸተሎ ዘስዓበ እኳ እንተኾነ እቲ ናይ ቁጠባ ፀገም ክመፅእ ከሎ ኩሉ ግዜ ሃገራት ናብ መን እየን ዘፀግዖ ብትክክል ፈሊጥኩም ኣለኹም ናብ ስደተኛታት እየን ዝፀግዖ ቁጠባ ክሓምቕ ከሎ ሃገራት ሽግር ከጋጥመን ከሎ ቀዳማይ ዝሕመን ዝጭፍጨፍን ዝፅረፍን ዝዋረድን ስደተኛ እዩ ካብኡ ናብኡ ድማ እቲ ዘይሕጋዊ ስደተኛ ስለዚ እዚ ድማ እቶም ኣብ ጀርመን ዘሎ ስደተኛታት ኣብ ዝሓለፈ እዋን ድማ ኣብቲ ናይ ፌስቲቫላት ናይ ኤርትራ ዘጋጥም ዝነበረ ባእሲ ናይ ጊሰን ክልተ ግዜ እንተኾነ ከምኡ ናይ ሽቱትጋርት እንታይ እዮም ዝብሉ ነይሮም ብዙሕ ግዜ ኣብ ዘምፅልኩም ነይረ እቶም ፖለቲከኛታት መንግስትናትና ዳይ ስንፍና እምበር እዚኦም ቀጥታ ክስጎጉን ክጥረዙን ዝግብኦም እዩ ዝብል ነይሩ ስለዚ እቲ መንግስቲ ድማ ከምቲ ንሶም ዝደልይዎ ዝነበሩ ኮይኑሎም ሕጂ ንክጥርዙሉ ዝኽእሉ ደረጃ የብፅሕዎም ዘሎ ስለዚ እቶም ከባቢ 200 ድዮም ልዕልዩ ዝኾኑ ኣብ ሽቱትጋርት ተመዝጊቦም ዝነበሩ ከምኡ እውን ኣብ ጊሰን ዝነበሩ ዕጫናቶም ከቢድ ክኸውን ከም ዝኽእል እዚ ሕጊ ሕጂ ዘፅጥቕዎ ዘሎ ዝምስክሮ ዘሎ እዩ ስለዚ ንዓታቶም ጥራይ ግን ኢሎም ኣይኮኑን ዝያዳ እዚ ዜሮ ቶለራንስ ወይ ከዓ ምፅማም ነዞም ዘይሕጋውያን ስደተኛታት ወይ ከዓ ነዞም ካብ ካልእ ሃገር ዝመፀኻ ስደተኛታት ሕግናቶም ክትጥሕስ ከለኻ ቀልጢፎም ክፅንፅሉካ ከም ዝኽእሉ ምክንያቱ ኣብ እስር ቤት ናቶም ገይሮም ከብልዑካ ከሲኸኑ ስለዘይደልዩ እዚ ክርዳእኩም ክኽእል ኣለዎ ስለዚ እቶም ብገበና ዘለዎም ሰባት ከይደቀሱ ዝሓድርሉ ግዜ ከም ዝኸውን ንፁር እዩ እዚ What exactly is the historic decision? It seems to be undoing the past. Germany has been seen as a welcoming country for refugees and asylum seekers. This was because of the policies of former Chancellor Angela Merkel. She opened the door for people trying to escape conflict zones and other unsafe places, and she's been blamed for all that followed. Europe in general and Germany in particular are seeing a surge of immigrants, people fleeing war zones and poverty around the world. The EU promised to be humane to asylum seekers, but it wasn't prepared for the rush. So now the bloc is slamming the door shut, one country at a time. Germany will reduce support for migrants. They'll have to wait longer until they're eligible for healthcare funding and other social services. It's a bid to make Germany less attractive for So German ብሓፈሻ ነቶም ዘለው again ብዙሕ ግዜ ተሰምዑ ኣለኹም ኣብቲ ግዜ ፀገማት ዝነበረ ብዝተፈላለየ መንገዲ ፖለቲከኛታት ዝወፅእ ዝነበረ ነቲ ዝነበረ ከይዝስ እውን ከነፃሪ ኢና ምክንያቱ ብሽም ኤርትራውያን ወረቐት ዝወሰዱ ወይ ብካል ኣታሊሎም ወረቐት ዝወሰዱ እንተሎ ኣፃሪና ክንረኽቦም ኢና ክብሉ ከለዉ በቲ ካልእ ድማ እቲ ዝተፈላለየ ገበና ዝተፈፀመን ገለመለን ከብሉ እዮም ነቶም ሓደሽ ዝመፁ ግን ብንፁር ሓደ ኣዝዩ ነዊሕ እዋን ከም ዝፅበዩ ክገብርዎም እዮም ወድሕሪኡ ድማ ኣብቲ ናይ ሕክምና ኢንሹራንስ ብቐጥታ ከም ዘይሳተፉ ክገብርዎም እዮም ስለዚ እንታይ እዮም ክገብሩ ክፍትኑ ጀርመን ንዝኾነ ይኹን ስደተኛታት ሰሓቢት ሃገር ከም ዘይትኸውን ብፍላይ ድማ ነዚ ናትና ዓይነት ህዝቢ ስለዚ ዎች ኣውት ኣብ መንገዲ ዘሎ ወይ ገለ ዘሎ ስደት ኣዝዩ ከቢድ ከም ዝኾነ ክርዳእኩም ክኽእል ኣሎ ንእሽተይ መንስማዕ then we will move to the next immigrants. And Germany's far from the only European country doing this. Italy has been at the forefront of the European migrant crisis. Prime Minister Giorgia Meloni says it's a victim of geography, becoming the first port of call for migrants who brave the Mediterranean. Her solution? Change geography for the migrants. Instead of staying in Italy when they land, migrants will be packed off to a non-EU member, the Balkan nation of Albania. The agreement consists So ናይ ጣልያን ድማ ፍልይ ዝበለ እዩ ናይ ጣልያን ክልተ ዓይነት እዩ እቲ ኩነታት ናቶም ፀገም ናቶም ክረአ ዝኽእል እቲ ዝዓበየን ቀዳማይን
ቀጥታ ኣፍ ደገ ናይቲ ኣብ ናይ ኤውሮጳ ናብ ኣፍሪቃ ዝቐረበ ስለ ዝኾነት እቲ ማዕበል ናይ ሓድሽ ስደተኛታት ቀጥታ ናባቶም እዩ ዝወርድ እንተኾነ በዓል ጀርመን ንጥልያን ኩሉ ግዜ ምስ ከሰስዋ እዮም ከምቲ ጥልያን ንካልኦት ትኸሶም ምክንያቱ ኣባኺ ስለ ዝመፁ ኣባኺ ይኮኑን ዝቕመጡ ዘለዉ ብዓይኒ ሓቂ ተኮይኑ እቶም ዝበዝሑ ስደተኛታት ናብ ካልእ ሃገር ኤውሮጳ እዮም ዝኸዱ ዘለዉ ብምባል እዮም ዝኸስዋ ስለዚ ኣብዚ መጀመርያ ዝመፁ ዘለዉ ስደተኛታት ክሕግዝዋ ኣይደልዩን እዮም ዘለዉ እዚ ስለ ዝኾነ ድማ ናይ በይና ውሳና ወሲዳ ንገለ ስደተኛታት ናብ ካልኦት ሃገራት ክሰድድ ምስ ኣልባንያ ትበሃል ኣካል ናይ ኤውሮጳዊ ሕብረት ዘይኮነት ሃገር ኤውሮጳ ናብኡ ክሰዶም ወሲና ኣላ ማለት እዩ እስከ ከመይ ክኸውን እዚ ካ ንስማዕ the fact that Albania will give Italy opportunity to use some areas of the Albanian territory in which Italy can create at its own expense under its jurisdiction two structures where it can set up centers for the management of illegal migrants. These facilities will initially be able to accommodate up to 3,000 people who will remain in these centers. The centers are supposed to become operational next year. They will house up to 3,000 migrants, which is almost nothing compared to the number of people reaching it. So ካብ ንዓመታት ዝጅምር ፕሮሰስ ክኸውን እቲ ፕሮሰስ ናቶም ኩሉ እቲ ሕጋዊ መንገዲ ናይ ዕቑባ መስርሕ ናቶም ካብኡ ኮይኖም እዮም ክፍፅምዎ ግን ኣገይን ከም ብሰለስተ ሽሕ እዮም ክጅምርዎ ሓሲቦም ዘለዉ ምክንያቱ ትቕበል ሃገር እውን ሊሚት ስለ ዘለዎ ግን እዚ እውን ሓደ ኣገባብ እዩ እንታይ ማለት እዩ ነፍሲ ወከፍ ሃገር ብኸመይ ክፈትሖ ክእል ንበይነ ብምባል እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ Italy. Meloni says their asylum applications will be processed in a month and only one center will house migrants at a time. So she expects to hold 36,000 asylum seekers in Albania every year. Is this legal? The UN says it is, provided some rules are followed. First, that all the rights provided by the Conventions on Refugees and Human Rights are respected by the concerned countries. And second, that these transfers must not become a shift of responsibilities as far as refugees' protection is concerned. They must instead become an enhancement of a shared responsibility. Who will check if Albania respects human rights? Will the EU ensure that Italy doesn't abdicate responsibility? We'll find out in a few months. On the face of it, Europe seems to be doing everything it can to shift the refugee burden elsewhere. France seeks to deport people who are a serious threat to public order. That could mean anything, but they'll make an exception for people who work. ከምኡ ድማ ናይ ጥልያን ከም ዝኸውን ከሎ ፈረንሳ ድማ እንታይ ትገብር ዘላ ምዚ ሕጂ ብዙሕ ናይ ስደተኛታት ወይ ከዓ ናይ ካልእ ዓሌታት ዝኾኑ ዝገብርዎ ዘለዉ ገለ መለስ ዕግርግርን ገለን ይመስለኒ ካብኡ ተበጊሶም ዝኾነ ስደተኛ ዝገበሮ ገበን ሪኦም ክጥርዙ ምዃኖም ስለዚ እቲ ገበን ግን ንጹር ኣይኮነ እንታይ ዝገበሩ እዮም ክጥርዙ እዚያ ድማ ተፍርህ ከምዚ ዘይንጹር ሕግደ ተውፅእ ሽዑ ኣብ ዝደለኻዮ ማኒፕሌት ክትገብሮ ትኽእል ስለዚ ፍራንስ እውን ሓደ ፍሉይ ሕጊ ከተጽድቕ ትጓየላ In sectors with labor shortages. Basically, people willing to get exploited at minimum pay. Then the UK is trying to send migrants to Rwanda in Africa. British courts have struck down this plan, but the government is appealing the decision. Even if it loses, there will likely be other deportation drives. It seems Europe's anti-immigration push has just begun. So, ከም ዝረኣናዮ እቲ ነፍሲ ወከፍ ሃገር ከም ዓዲ እንግሊዝ እውን ምስ ሩዋንዳ ሓደ ዓቢ ዲል ጌራ ኣላ ንኽትመልስ እሱ እንተዘይሰሊጡ እውን ካልእ ክመፅእ ምዃኑ ምፍላጥን ምግንዛብን የድሊ እዩ ዝብል ዘሎ ሶ ኦል ኢን ኦል እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ኩነታት ከቢድ እናኾነ ይኸይድ ከም ዘሎ እቲ ናይ ስደተኛታት ኩነታት ነዚ ይመስል ሕጂ ስደተኛታት ኣብ ኤውሮጳ ዘለዉ ጥራይ ኮንኩን ክርኢ ደልየ ዘለኹ ኣብተን ጎረባብትና ድማ ክርየ መጀመርያ ናብኡ ቅድሚ ምኻድና ኣብ ጎረባብቲ ሃገራት ኤርትራ እንታይ የጋጥም ኣሎ እስከ ንስማዕ እዚ ድማ ነቲ ኩነታት ዘሎ ክገልጸልና እዩ ሓንቲ መጀመርያ ብሱዳን ክጅምር ደልየ ኣለኹ which is very about the war in Sudan. The conflict erupted in April this year. On one side is a ruling military junta led by General Abdel Fattah al-Burhan. He's fighting against his former ally, General Mohammed Hamdan Dagalo, also known as Hemeti. Hemeti leads a paramilitary group called the Rapid Support Forces, or RSF. It's effectively his private army. It boasts over 100,000 troops, 1 lakh troops. These two sides, Sudan... So, ሕጂ ድማ ዓለም ምሉእ ረሲዓቶ ዘላ ውግእ ኣብ ጎረቤት ሃገርና ዘሎ ክንርኢ ኢና እዚ ኩነታት እዚ ድማ ምናልባት ገለ እቲ ሚድያ ናይ ዓለም ብናይ ጋዛን ናይ ዩክሬንን ምሉእ ኣቓልቦ ስለ ዘይሃቦ ኣብዚ እዋን እዚ እናተባርዐ ዝኸይ ዘሎ እዩ ንእሽተይ give me 1 second I will show you one ስለዚ እቲ ዝተረስተዐ ኩናት ክብልዎ ጀሚሮም ኣለዉ ሃገር ምሉእ ኣብ ክልተ ተመቒላ ህዝቢ ኣብ ዝበርትዐ ስቃይ ኣብ ዘለወሉ እዋን ዝኾነ ይኹን ናይ ሚድያ ካቨሬጅ ዘይረክብ ዘሎ እዩ the forgotten war ተባሂሉ እዚ ድማ እንታይ ዘርእየኩም ናይ ኣፍሪካ ውግእ ብፍጹም ትርጉም ከም ዘይብሉ ናይ ኣፍሪካውያን ህይወት ክሳዕ ክንደይ ኣገዳስነት ከም ዘይብሉ እዚ ምስ ተረዳእካ ጥራይኻ ከም ኣፍሪካዊ ክትሓስብ ዘለካ ምክንያቱ ኣብ ጋዛ ብርቱዕ ውግእ ይካየድ ኣሎ and I am really sorry ኣብ ልዕሊ ጋዛውያን ዝወርድ ዘሎ ኣብ ልዕሊ ፈለስጢማውያን ዝወርድ ዘሎ ስቃይ ኣዝዩ ዘሕዝነኒ ተመሳሳሊ ስቃይ ግን ኣብ ሱዳን የጋጥም ኣሎ ኣሽሓት ሰባት እውን ተጎዲኦም ኣለዉ ሚልዮናት ሰባት ድማ ህይወቶም ተበላሽዩ ኣሎ ፅኒሕና ክንሪኦ ኢና
እትውግድ ድማ ኣብ መንጎ ክልተ እንታይ መክንብሎም ኢና ናይ ስልጣን ስኽራን ዘለዎም ብካልኦት ሓይልታት ዝዝወሩ ናይቲ ሰራዊት ናይቲ ቀንዲ ሰራዊት ሓላፊ ጀነራል ዓብዱልቡርሃን አልፈታሕ ዝበሃል ንሱ ሓደ ኣሎ በቲ ካልእ ድማ እቲ ደጋሎ ወይ ከዓ ሕሜቲ ዝበሃል ጀነራል ድማ ንሱ ምስቶም ዕጡቃት ምልሻናቱ ኮይኑ ነቲ ሃገር ኣብ ክልተ ዳርጋ ክትዕረየሉ ኣብ ዘይትኽእል ደረጃ ኣብፂሖም ኣለዉ ናቶም ካብዚ ምብፃሕ ጥራይ ግን ኣይኮነን ናበይ ገፁ ይኸይድ ኣሎ ሕጂ ራእዩ and the RSF have been fighting for more than 6 months now. They're fighting over the control of Sudan. A major battleground is the capital Khartoum. It's been a hotspot since the war began, and that's still the case 6 months on. On Sunday, at least 20 people were killed after a shell struck a popular market. Both factions have Khartoum in the crosshairs, and civilians there are paying the price. But the fighting is not restricted to the capital. It has spread to other parts of So, هذا كابتي برتع مواجه بوتانا السودان كارتوم يا خوينا زلتا رئيس كتما مغنياتو እቶም እቲ ሃገር ዳርጋ ኣብ ክልተ ኣብ ዝተፈላለዩ እንዳ ተመቂላ ዘላ እቲ ሰሜን ከምኡ ድማ እቲ ፈለግ ኒል ዝኸደሉ ዘበለ ሰሜን ኩለንተን ከተማታት ናይ ሰሜን ክሳብ ኣብ ፖርት ሱዳን ከሰላ ዝኩሉ ወሲድካ ማለት እዩ ኣብ ቁፅፅር ናይቲ ጀነራል ዓብዱልቡርሃን ዝበሃል ዘሎ እዩ እዚ ድማ ዝምድና ምስ ግብፂ ምስ ስዑድያ ምስ ኤርትራ ዘለዎ እዩ ምክንያቱ ቀጥታ ዶብ ምስ ኤርትራ ምስ ግብፂ እውን ዘለዎ ስለዝኾነ ምስ ኢትዮጵያ እውን ዘለዎ ስለዝኾነ በንጻር እቲ ምዕራብ ናይ ሱዳን ዳርፎር ዝበሃል ወገን ወሲድካ ብኡ ዘሎ ወገን ብሙሉ ድማ በቲ ናይ ሕሜቲ ወገን ዝድገፍ ሰራዊት ብኡ እሱ ዝሕዞ ዘሎ ንሱ ድማ ዓበ ደገፍ ሓያል ደገፍ ካብ ዩኤኢ ወይ ከዓ ኢማራት ዝረክብ ዘሎ እዩ ኢትዮጵያ እውን ንዑ ከም ትድግፍ ዘላ እዩ ዝንገር ስለዚ ከምዚ ኮይኑ እቲ ሃገር ዝሽምግል የለን ማለት ተፈቲኑ ነይሩ ግን ክሳብ ሕጂ ሓደ መዕልቦ ክረክብ ኣይከኣለን ኮይኑ ተሪፉ እውን ተሸማጊሎም ልክዕ ከምዚ ናይ የመን መቃቂሎም ኣብ ዝተፈላለዩ ረብሓታት ናቶም እዮም ክገብርዋ እቶም ዓረብ እምበር ኣይ ቲንክ ተመሊሳ ከም ቀደም ሓንቲ ሃገር ክትከውን ትኽእል እያ ኣይብልኒ እዚ ኩሉ ዘረባ ግን ንመን ክጎዲ ኢለ የምፅእ እዮም ምስኪ ናይ ህዝቢ ኣብ መንጎ እንታይ ከም ዝረክብ ሞት ናይ ባእሲ ናይ ክልተ ሓራምዝ ነቲ መስኪን ንእሽተይ እንስሳይ ዝቐትል ወይ ከዓ ናይዞም ክልተ ሓራምዝ ድማ ነቲ ሲቪላዊ ህዝቢ እንታይ ይገብረሉ ራእዩ ሕጂ the country. And the worst hit region is Darfur. That's in western Sudan. The Darfur region is inhabited by tribal groups. They're distinct from Sudan's Arab majority population, and these people of Darfur have become the targets of ethnic killings. The RSF is rapidly moving across Darfur. 2 weeks ago, they captured the region's largest city. It's called Nyala. And now they're turning their focus on a city called El Janina. Shelling has forced thousands of people to flee. They're trying to make their way to the neighboring nation of Chad, but along the way, people are being hunted down by armed groups. Our people there in Admata were killed and displaced. Children are slaughtered, women's money and belongings are robbed, and they can't escape. They told me that my brother was killed. We don't know where. So ከም ትሪእዎ ዘለኹም እቶም እቲ ሱዳን ኣርሚ ወይ ከዓ እቲ ሰራዊት ናይ ሱዳን ዝበሃል ብዙሕ ግዜ ምናልባት ኣብ ሱዳን ተነይርኩም ትፈልጥዎ ትኾኑ እዮም እቶም ዝያዳ ትፈልጥዎ ድማ ክትርምኑ ትኽእሉ ኢኹም ኣዝዮም ፀለምቲ እዮም ንሳቶም ካብ መብዛሕትኡ ግዜ ካብቲ ቀንዲ ኣፍሪቃዊ መበቆል ዘለዎ ሱዳናዊ ዝመፀይ ሱዳን ከምዚ ኣዝዩ ዓሌታውነት ዘለዎ ሃገር እያ እሱ ድማ እቲ ቀንዲ ፀገማ ልክዕ ከምዚ ኣብ ኢትዮጵያ ንብሎ ዘለና ካብኡ ዝገድድ ፀገም ዝነበረ ሃገር ተላብና ሱዳን እያ ምክንያቱ እቲ ኣገባብ ምሕደራናቶም ብዓሌታውነት እዩ ናይ ሱዳን ናይ ኢትዮጵያ እኮ ከም ዲሞክራሲ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ናይ ሱዳን ግን እቶም ዓረቢና ባህልቲ እቶም ናይ ሰሜንና ባህልቲ እቲ ሃገር ናቶም እያ ነይራ ብሕታዊ ንብረቶም እዮም እቶም ካልኦት ኣገልገልቲ ናቶም ጥራይ እዮም ተረዲኹም ኣለኹም ስለዚ እቶም ኣብቲ ታሕተዋይ ደረጃ ናይቲ ውትድርና መብዛሕትኡ ግዜ መን እዮም እቶም ፀለምቲ እዮም ዝኾኑ ኣብቲ ላዕሊ ግን ኩሉ ግዜ እቶም ቀያሕቲ ዝመስሉ ጻዓዱ ናይ ኮነን ልክዕ ንሓና ዝመስሉ እዮም ካባና ዝቆይሑ እውን ኣይኮኑን ከምዚ ብዙሕ ኣፀባቢዕካ ምርቋሖም እውን ኣድላይነት የብሉን ስለዚ እዚኣቶም ነቲ ሃገር ኩላ ሕንፍሽሽ ዝገብርዋ እዮም ከምኡ እውን እንተኾነት ምብራቕ ዘሎ ሕጂ ንዓና ዝመስል እዩ ትሸርግ ዝበሃል ኣብ በዓል ከሰላ ዘሎ ዋላ እኳ ብዙሕ ካብ ኤርትራ ዝመፀ ሚና ዓምር እንተሎ እቶም ኣብኡ ዘለዉ እውን ካብኦም ዝፍለዩ ይኮኑን ልክዕ ንዖም ዝመስሉ እዮም እንተኾኑ ንሳቶም እውን እንተኾኑ ኣብቲ ካርቱም ዓብዪ ፓወር ኣይነበሮምን ስለዚ እቲ ፓወር ኩሉ ግዜ እቶም ዓረብ ናይ ሽማል ኣብቲ ሰሜን ዘለው ንሳቶም እዮም ዓብሊሎሞ ነይሮም ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ናይ ጀነራል ሕሜቲ ተሪኻዮም እውን ንሳቶም እዮም ብዙሓት ባእታቶም እዮም ዝድገፉ እቲ ሰራዊት ግን ብዓብዩ እቲ ናይ ዓብዱልቡርሃን ዝበሃል ዘሎ ካበይ መበቆል ኣይፈልጥን እየ ግን ፀለምቲ እዮም ስለዚ እዞም ዳርፎር ዘለው እቶም ፀለምቲ ስለዝኾኑ እቶም ናይዚ ናይ ሕሜቲ ሰራዊት ወይ ከዓ እቲ ቀደም ትዝክርዎ ኮይንኩም ናይ ምልሻ ናይ ጃንጃዊት ዝበሃሉ ዝነበሩ ነዞም ፀለምቲ ሕጂ ዳርጋ ውራይሎም ይቐትልዎም ኣለው የፅንትዎም ኣለው ኣብ ዝሓለፈ እዋን እውን ኣብ ትዊተር ይዘውር ነይሩ ኣብ ካልእ እኳ ይሰማዕኩሞን ካብ ክሳብ 700 ዝኾኑ መንእሰያትን ቆልዑን ተቐቲሎም ነይሮም ሕጂ ድማ ብሚልዮናት ዝቁፀር ሰብ ይስደድ ኣሎ ስለምንታይ ይረኣይዎ
where he is. My mother, my sisters, children, and I, we all came to Chad. We don't know where my father is, and we couldn't find him. They burned everything and they took everything. We did not bring anything with us except God and our clothes. There's been a surge in refugees. We have estimates from the group called Doctors Without Borders. They say about 7,000 people crossed the border into Chad, and this happened in just the first 3 days of this month. 7,000 people in 3 days. Many of these people come with no belongings, just the clothes on their backs and the bullet wounds all over. And it's not just Chad. Thousands have fled to Egypt, Ethiopia, the Central African Republic, and even South Sudan. Indeed, in addition to thousands of Sudanese fleeing the conflict, more than 353,000 registered returnees and refugees from Sudan have crossed into South Sudan, in a country where 2/3 of the population is already in need of humanitarian assistance. So ከም ዝትሪእዎ ዘለኹም እቲ ሰብ ብብዝሒ ስደት ዘሎ ናብ ኩሉ ሃገራት ድማ ይስደት ዘሎ ሱዳን ኣደ ስደተኛታት ዝነበረት ሃገር ንበዓላ ህዝባ ክቕመጣላ ዘይክህል ጋሃር ነፍሳት ተغይራ እዚ ድማ ስለምንታይ ክኸውን ንእሽተይ ክገልጹልናዮም ናብ ኩሉ ገሊዩ ናብ ጫድ ገሊዩ ናብ ሰንትራል ሪፐብሊክ ገሊዩ ናብ ደቡብ ሱዳን ገሊዩ ናብ ኢትዮጵያ so this is what's happening ኣብ ዞባና ንእሽተይ ንስማዮች Now, South Sudan gained independence in the year 2011 after a civil war that lasted almost 20 years. It was a devastating conflict. South Sudan is still suffering economically because of it. And now it has to deal with hundreds of thousands of refugees. Overall, 6 million people have been displaced by the war in Sudan in the last 6 months. 1.2 million have left the country. And a refugee crisis is now brewing in neighboring countries. The situation is dire. We're lacking shelter, we're lacking water, we're lacking food, and all of the UN, the NGO community is coming together, but it's simply not sufficient for the needs. We are so concerned. You're talking about 6 million people that have been displaced, both inside Sudan as well as in all of the neighboring countries, and that because of a conflict that can be stopped. She says it's a conflict that can be stopped. Does the world care to... So እንታይ እቲ ኩነታት ሚልዮናት ከባቢ 6 ሚልዮን ህዝቢ ተመዛቢልሎ ልዕሊ ህዝቢ ኤርትራ ዝኸውን ህዝቢ ኣብ ሱዳን ጥራይ ተመዛቢልሎ ኣብ ኢትዮጵያ ብሕፅር ዝበለ ክዛረበኩም እኹል ዝኾነ መዕቆቢ የብሎም ትሪዎም ዘለዎም ቆልዓን ሰበይትን ኩላቶም እዮም ስለዚ ሙሉእ እቲ ደቡብ ሱዳን ዝበሃል ንባዕሉ ከባቢ 60 ሚታዊት ናይቲ ህዝቢ 60 ሚታዊት ናይቲ ሃገር ማለት እዩ ረድኤት ዝፅበ ህዝቢ እዩ ናይ ዩኤን ረድኤት ቡይ ዝናበር ህዝቢ እዩ ረድኤት ተደንጉይዎ ክጠፍእ ዝኽእል ህዝቢ ሱዳን ድማ ብዓብያ 6 ሚልዮን ዝኸውን ኣደዳ ስደተኛ ኮይኑዋ ኣሎ እቲ ሃገር ማለት እዩ ኢትዮጵያ ከባቢ ሚልዮናት ዝኸውን ኣብ ውሽጢ እቲ ሃገር ስደተኛ እዩ ተመዛቢሉ ዝነብር ህዝቢ ኣለዋ ኣብ ኦሮሞ ኣብ ኣምሓራ ኣብ ትግራይ ኣብ ካልእ እውን ስለዚ እዚን ክልተ ሃገራት እዚን ጥራይ ግን ኣይኮንኩን ዛረበኩም ዘለኹ what I am telling you is ኤርትራ ጽቡቕ ኣሎ ምቾት ኣሎ ህይወት ይብለኩም ያለኹን ፕሊዝ ሰብ ካብ ኤርትራ ክወፅእ የብሉን ምክንያቱ ኣደዳ ሞትን ቅዝፈትን ይከውን እምበር ክትዕመ ይክእልኒ ኣብ ኤርትራ ፀገም ክህሉ ክእል ሽግር ክህሉ ክእል ኤግዛክት ላብ ካልኦት ካ ሽግር ኣሎ ንብለኩም ኣለና ኣብ ኤርትራ ውጊ የለን ውጊ ሓትሕድ የለን ኣብ ኤርትራ ናብነት ተርዲኹም ኣለኹም ኣብዚ ግን ውጊ ኣሎ ክትቅተል ትኽእል ኢኻ ብጥሜት ተዘይተቐተልካ ብጥይት ክትቅተል ትኽእል ኢኻ እቲ ሽፍትነት ስርቂ ድማ በዓል ሱዳን ካብቲ ቀደም ዝገደደ ይከውን ዝኽእል ሕጂ ምክንያቱ ዝኽልክል ፖሊስን ሕግን ስለዘየለ እቲ ዝሃደመ ሃዲሙለ ኤርትራዊ ጽቡቕ ውሳነ ድማ ድሕሪ ሕጂ ናብ ሱዳን ክመፁ ዝደልዩ ዘለዉ ሰባት ኣለኹም ግን ከጸሊልኩም ስለ ዘለኹም ኣብኡ ተጠውበሉ እሰርዎም ኣብ ገዝኦም በልዎም ምክንያቱ it's going to be very dangerous ኣብዚ ቀረባ እዋን እውን ዝቕየር ኩነታት ክህሉ ይኮነን ስለዚ ሱዳን ከም ዝኾይናላ ኢትዮጵያ ብዙሕ ሽግር ኣለዋ ኣብ ልዕሊኡ ድማ ምስ ኤርትራ ውግድ እዮም ክውጁ እንታይ እዮም ክገብሩ we don't know ስለዚ ንኢትዮጵያ ምስ ዳድውን it's extremely risky right now እንድሕር ናብኡ ዝኸይድ ኣሎ ሰብ extremely dangerous ጉዕዞ ጥራይ ክብሎ ዝኽእል ኣነ ሊብያ ብዕልቕልቕ ማይ ሊብያ ጥራይ ግን ኣይኮነት ናይ ሊብያ የምፃእኹልኩም ነይረ look at this what is happening right now ab Somalia ab ጎረቤትና ገለ ክፋል ናይ ኢትዮጵያ እውን እዚ እዩ Drought have forced more than 1 million people from their homes in Somalia, many of them into camps like this one in the capital Mogadishu. Now their shelters are being washed away by floods after days of torrential rains. ከምዚ ትሪእዎ ዘለኹም ሶማልያ ድማ ጎረቤትና ሶማልያ ብዕልቕልቕ ናይ ማይ ኣማኢት ኣሽሓት ህዝባ ካብ ኖርማል መነባብሮ ናቱ ተሰናኺሉ ኣደዳ ተጸባይ ረድኤት ነይሩ ብደርቂ ቀደም ሕጂ ድማ ዝገደደ ዓዘቕቲ ናይ ሽግር ኣጋጢሞ ኣሎ ስለዚ the whole East Africa is in a big trouble ኣብ ዓብይ ሽግርን ዓዘቕትን ዘሎ ዞባ ኢና ንዛረብ ዘለና ስለዚ ኣድና ምናልባት ብዙሕ ብድሆታት ክህልዋ ይኽእል እዩ ግን እንተወሓደ ንሓድሕዱ ዝቃተል ህዝቢ የለን and I really hope እቲ ኩነታት እቲ መንግስቲ ዝከኣሎ ገይሩ ነቲ ህዝቢ ሰላማዊ ህይወት ንኽነብር ክደፋፍእ ምክንያቱ
كم تقدم نسددو زنبرنا سدت كخونا يكلنيو انتي بلكم صنيه اب اوروبا دحر هجي ناي سدت انفت كل يكونن اوروبا نبعلهم قطباناتهم كاب معلتنا معلتنا تحت قصي زخي زلو ابز مص كلتا عامت وي 3 عامت كعري زبل دما زخونه يكون رديت ناي قطبا زلو كمتو زخلا يكونن ስለዚህ ካብ ዘሎ እናኸፈ እናባኣሰ ክኸይድ እምበር ክዕረ ዝኽእል ኩነታት የለን ምክንያቱ ስትራክቸራል ፕሮብለም ስለ ዝኾነ እቲ ናይ ኤውሮጳ እቲ ቁጠባ ናይ ግዝያዊ ፀገም ዘይኮነ ስትራክቸራል ፕሮብለም ድማ ዓበይቲ ውሳነታት የድልዮም ሓደ ዝበፅሕ ህዝቦም እናዓረገ ይኸይድ ኣሎ ስለዚ ስ ቢግ ፕሮብለም ካልእ ናይ ቴክኖሎጂ ፕሮብለም እዩ ስለዚ ናይ ቴክኖሎጂ ንኣብነት ጀርመን ኣዝዩ ኣገዳሲ ቁጠባ እዩ ነይሩ መን እዩ ትቐንዲ ድራይቨር ናይቲ ቁጠባ ኣውቶ ኢንዱስትሪ ናይ መኪና ኢንዱስትሪ እዩ ኣብዚ እዋን እዚ ግን ዓለም ናበይ ትኸይድ ኣላ ናብ electric cars na electric مخاين جرمن دما دونغيوم يم ስለዚህ ዕዳጋት ከሲሮም ናይ ሎሚ ብዛዕባ መኪና ክዛረብ ከለና ቀዳማይ ተስላ ትመጽእ ካልእ ናይ ቻይና ካምፓኒታት እዮም ዝመጹ ስለዚህ አሜሪካ Germany has already lost this part of maybe they can catch up but still ንግደፍ እንታይ ማለት ኤውሮጳ will not continue to be a dominant force ኣብ ዝመጽእ ዓመታት ምናልባት ሓድሽ ስትራቴጂ ኣታታትዮም ከርክቡ ተፈቲኖም ይኽእሉ እዮም ኣይክእሉን እዮም ኣይብልኒ ምክንያቱ ምሁር ዝብለዎም they can do something but at the end of the day ንስደተኛታት ዝኸውን ቦታ ክልዎም ከም ዘይኮነ ተፋጠጥ ያ ኮይና ዘላ ኤውሮጳ ኣፍሪካ ድማ ዞባና ንሪኣ ኣለና ሕምስምስ ያ ኢላ ዘላ ስለዚ ናብ ኣፍሪካ ወይ ናብ ጎረባብቲ ሃገር ክስደት ዝሓስብ ሰብ እንተሎ ክጥንቃቅ ክኽእል ኣለዎ እቲ ኩነታት እናባኣሰ ይኸይድ ኣሎ I hope ብውሽጣዊ ሪላያንስ እቲ ህዝቢ ክንምንታይ ፀገም ኣለና ኣብ ውሽጢ ኮንካ ክፍታሕ ዘሎ ባህላ ያነ whatever problem ናይ ፖለቲካ ዲ ናይ ቁጠባ ዘለና እቲ ህዝቢ ኣብ ውሽጢ ኮፍተይሉ ጥራይ ክፍታሕ ዝኽእል ከምዚ ንደገና ሃደምካ ክኸውን ኣይክእልን እዩ ንመለስ ሕጂ ንሽተይ ፅብቕቲ ዜና ክበኩም እየ ሕማቕ ጥራይ ኮንኩም ከስማዓኩም ደልዮ ዘለኹ let's listen to this one We're going to build in this video all right እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ሚስተር ቢስት ይበሃል ሚስተር ቢስት እንታይ ዝገብር listen so ከም ትሪእዎ ፀናሕኩም ሚስተር ቢስት እንታይ ገይሩ ሚስተር ቢስት ዩቱበር እዩ ኣብ ዩቱብ ቪድዮ ዝሰርሕ ከምዚ ኸማይ እንታይ ይገብር ኣሎ 100 ዒላታት ኣብ ኣፍሪካ ኸይዱ 100 ዒላታት ንከባቢ ፍርቂ ሚልዮን ህዝቢ ክዕንግል ዝኽእል ማለት እዩ እዚ ድማ ብትኽክል ሰናይ ተግባር ፅቡቕ ተግባር ቅዱስ ተግባር እየ ዝብሎ ኣነ ጥራይ ግን ኣይኮንኩን ኩሉ ሰብ ሰናይ ምግባር ብኩሉ ፅቡቕ ከይመስለኩም እንታይ ኢሎሞ ፅንሂልኩም ክትርእይዎ ኢኹም ስለዚ ኣብ ኣፍሪካ እናዞረ ዕድል ናይ ማይ ንጹህ ማይ ንኽሰትዩ ዕድል ዝኸፈተ እዩ እንታይ ገይሩ ብኸመይ ገይርዎ እዚኣ እንታይ ትሪእዎ ኣለኹም ኣብዚ ኩነታት እንታይ ትሪእዎ ኣለኹም ልክዕ ከምዚ ኣምላኽ ዝመፆም ገይሮም እዮም ዝቅበልዎ ዘለዉ ተረዲኹም ኣለኹም እዚኣ ድማ ንብዙሕ ሰብ ተዛርብ ዘላ በዛ ነቲ ሰናይ ተግባሩ ናብ ሕማቕ ተተርጊሙ ብዙሕ ዘባልዕ ዘሎ ድሓን ራእይዎ ብድሕሪት እንታይ ተባሂሉ ክትርእይኹም ንሱ ዝገበሮን እቲ ኩነታት ኣብዚ ዝመፅእ ዘሎ ራእይዎ እቲ ህዝቢ ሲ ካብዚ ዝሰቲ ነይሩ እዚ ኣብ ኬንያ እዩ መንግስቲ ኬንያ ሲ መዓት ሚልዮነራትን ኢቨን ቢልዮነራትን ዘለዎ ሃገር እዩ ማይ ዘለዎ ዓዲ ረእይዎ ተረዲኹም ኣለኹም ማይ ኣለዎ ተዓድስ ኣለዎ እዩ ኤላ ዝኽእተሎም ስለ ሰኣንቶም ህዝቢ ግን ካብዚ ሩባ ንሰቲ ነርና ይብሉ ሚስተር ቢስት እንታይ ዝገብር ኩሉ ግዜ ቪድዮናቱ ሽግር ናይ ሰባት ብምፍታሕ ነቲ ህዝቢ ሓደ ዓቢ ለውጢ ይገብረሉ ነታ ቪድዮ ኣብ ዩቱብ ኣፕሎድ ይገብራ ሚልዮንስ ሚልዮንስ እዛ ቪድዮ እዚኣ ንኣብነት ኣብ ውሽጢ 4 መዓልቲ ጥራይ ኣነ ዝረኣኹሉ ከባቢ 74 ሚልዮን ሰብ ርእይዋ ነይሩ ስለዚ እንታይ ማለት እዩ እቲ ቪድዮ 74 ሚልዮን ቪውስ ኣብ ናቲ ቪድዮ maybe ሚልዮንስ ገንዘብ እዩ ዝእትወሉ ሓቂ ንምዝራብ ምክንያቱ ኣብ ዩቱብ እቲ ዝዓበየ ቻነል ስለ ዝኾነ ንሱ but where is the problem ኣብዚ ድሓን ንስማዓዮም እንታይ ትፀገም ሕጂ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና መጀመርያ እዚ ሰብ እዚ ሰናይ ነገር እዩ ዝገብር ዘሎ ንህዝቢ ዝተሸገረ ፀገም ዝረኸበ መንግስቲ ክረጥኦ ንዘይከኣለ ከይዱ ኤላ ይኩዕተሉ ኣሎ ሚስተር ቢስት ድማ ኩሉ ግዜ ዓብ ነገር እዩ ዝገብር ኣነ እውን ኣይ ሆፕ ኣብ ገለ ክፋል ናይ ህይወተይ ክገብሮ ዝደልየ ስለምንታይ ደስ ይብለኒ መሲልኩም ንሓደ ድኻታት ሓግዙ ኢልካ ገንዘብ ምሃብ ሓደ ኣርስቲ ፅቡቕ ነገር እዩ እውን በዓልካ ከይድካ ከምዚ ጌርካ ነታ ፕሮጀክት 100 ወዲእኻዮ ምኻድ ግን እቲ ዝበለፀ ስራሕ ኣብ ዓለም ዝኣምነሉ ኣነ ናተይ ቻሪቲ ኣነ ዝገብሮ ሰናይ ተግባር እውን ፅባሕ ንጎ ከምዚ ይከውን ዕድል ምስ ተኸፈተ ኣብታ ዓድና ኣነ ኣብ ዝመረፅኮ ባዕለይ ዝገብረሉ ፕሮጀክት ክህልወኒ እየ ዝደሊ ዝምነ ኣነ ስለምንታይ ንኻልኦት ሰብ ስለዘይኣምን ኣይኮንኩን እቲ ትገብሮ ዘለኻ ብዓይንኻ እናርኣኻ እንተጌርካዮ እቲ ዝበለፀ ዕጋበት ኣብኡ ስለ ዝርከብ ገንዘብ ስለ ዝሃብካ እኹል ኣይኮነን ወይ ድማ ሰናይ ተግባር ኢልካ ከም ናይ በዓል ቢል ጌትስ
نسب بحمامن بمرزن إن لخفكا زخون جبر سناي محبر كل سعادة كل هبتام جبر سناي ويكا charity ويكا كمزي فيلانثروبيز بحال لومي أمنتاي وعلت جنزب جن تتجمتيلو معلتها وكنسم أخلنا أب جبركي قاليون سب زمكن قاليون سب نخيب بازح قاليون قال خي كونا بأفريقيا زي ما تقولوا تتقليلو نبحمق كم زخي نسمع لنا إزز جبر زلوجن it's a very good تا ماكينة تا ماشين جزيو والله نزا ماشين زي جزيو النازوري أب تعدي ما عاد غيرنا عاون نتمنى يسرح رشادي قال لي زبا مثلا وي كاريدي I don't know انتي مالتي جن real problems real solutions إذا متزلو إذا سبزدما كمجوسن صبغ نجار كجاتموني زجبا بعين حق كتريا خلها but in reality that's not the case انت يا جاتيمو نسمع جل سلمتي أكند مقبار نتوم زجبر خنق فيهم زمرسو سلمتي جن دحن تمليس ناس كان الرأي. Meet Mr. Beast, also known as Jimmy Donaldson. He's 25 years old. He has 209 million subscribers on YouTube. As of 2023, he is the highest paid YouTuber with an estimated net worth of $500 million. But Mr. Beast says he has no intentions of keeping the fortune to himself. In fact, he wants to give it away. So the YouTuber turned to philanthropy, which brings us to his latest philanthropic deed. So Mr. Beast كم دراهمه هذا كابتوم the most successful على يوتيوب أب 13 سنة زلا على زخفلي كون يزبال زلو قدميو ونكميو very successful as a matter of fact تا channel ناتو تا يوتيوب channel ناتو يزبلكم زلو بخنديك جزوا حتى تم مسيلكم بحد $1 billion حتى تم جزوا نسدما ما يبقى 10 بليون تتبلوني ما حسب كلهم بر كشتلكم ما يكلم ديجن ما حسب كل يوم 10 بليون يوتيوب channel so يوتيوب تقنا عصب سبات كرداكم قال يوتيوب أزوني حبشة بلكم لو نايز عاد قال كسب كندي valuable كم زغني so ناي مستر بيس انتاي زجبر بحفشة قد محجي إذا أنا حلف إلى دك أي بتاع مسلسل فتوى أي كتاتولي قد محجي نشح سبات أمامات operation أكبيرو إزنهم كم زغفت جيرو every time فيديو ناي مستر بيس سبكر خلو نبعتي زمزكا مغنياتو سناي نجار سلزجبر سناي نجار بمقبار جنزب سلزوتو بزحات حسادات اللو نسب زتكم يزجبر زولسي نتجنزب زروحه بدما كان بروجكت نسب زجبر انترتين زجبر زناقع كم بدما هي وسب زعري يزجبر ودخلني عمتي غير ود 25 عامد نيشتي تبل تلخا $1 billion كامباني يوتيوب رايقنا يكون زلو بزح كالوت كامباني تاتلو ود 25 عامتي سلازي نيشتي يزلو جينا قالت تبل تلخا نو إذا ود 16 عامد 14 عامد كله يجمير وتسرح سلازي he's one of the best in اب يوتيوب مالتشو نتا الجوريزم كاب يوتيوب نلا على استردون تلو مستر بيس يزبال بتخيل باتي هجي اب كريتيك اتيلو انتي سلازي جبريو اسكن اسمعيو. So the YouTuber turned to philanthropy, which brings us to his latest philanthropic deed, or should I say controversy. It all started on November 4th. That's when Mr. Beast uploaded a 10-minute video. The caption read, "I built 100 wells in Africa." The video shows him building wells across the continent, in Cameroon, Kenya, Somalia, Uganda, and Zimbabwe. These will provide drinking water to 500,000 people. He also donated supplies to schools, built a bridge in a village, and even donated bikes to children. Sounds like a good deed, right? Or is it? Well, the internet is divided. African activists are calling it the white savior complex. They say that they have been trying to do the same thing for years. So انتايم زبلو زلو حجي اسس جبرو ابيت مرتات جينو بينتو صريحو بشكليتات هيبو نبيت مرتات ما عتي زبتو مهابناتو ازيو صبغيو سلوتي دما كم زقل ملا قال يكونن جن قال افريكاوين تايلم نقيف ملو حجي سمعوا زياده زلا ابزيان رياينا. Activists are calling it the white savior complex. They say that they have been trying to do the same thing for years, but always got stuck in paperwork and funding. However, an American YouTuber could just jet into the continent, build wells, and suddenly he gets all the attention. Meanwhile, others said it was disrespectful. So, نتايب له اليوم زي نايت عدا مدحانة عدا وايت مان سيفير بيهيفير بلو إذا دما أبت مجمرة طريقة لها حزب أفريقيا I'm really sorry جينا معبالي زد ليه ولا أبدأ جزء لنا مالتي أبت عدا زد لنا رديت جينا كم زي أملاخ غير كم ناي أملاخ نجر نايت عدا نجر بتعمل ذكر رمسة بزعي تديهم لهم we are very easily manipulated كنكون خلينا they're right إذا مستر بيسز جبرتك بارجن سنايا بزي قدس كمنتاير يوم بزي قدس real problem يسولفز جبر زلو زين تايم زبلو زلو استفل عليه تجمع حدا كم تنسوز جبروخ نجبر زفتنا تمنجس فقات سلزي هبنا أمونجو تطوز بلنا بسعين نسعى رحمة خلقن تحكي بو إذا حكي ما راح تنا أفريقيا يكون كالوتون
I don't think ናይ ኤርትራ ከምኡ ኣይመስለንን ግን ኣብ ካልእ ሃገራት ፃዕዳ ክመፆም ከለውን ፀሊም ክመፆም ከለውን ወላ ንግብረ ሰናይ እውን ማዕረ ከም ዘይርዩ ነቲ ፃዕዳ ዝያዳ ከም ዘሳልጡ ኩሉ ነገር ከም ዝገብሩ እዚ ድማ ወላ ኣብ ካልእ ክፋላት ናይ ሂወት እውን ትሪኦ ኢኻ ኣብ ልዕሊ ፃዓዱ ዘለዎም ርዲት ኣፍሪካውያን ፍልይ ዝበለ እዩ ካልእ ድማ Africans do not need water donation. We ain't that poor and thirsty. ካልእ ድማ ኣፍሪካውያን እዚ መፂኻ ትገብሮ ዘለኻ ምስሊ ናይ ኣፍሪካ መሊስካ ዘበላሽዩ ብምባል ድማ ጠቂሶሞ ንኣብነት ኬንያ ሲ ኣብ ብዙሕ ቴክኖሎጂ ናብ ገለ ንውንጫፍ ዘለና ኢና ስለዚ መፂኻ ናይ ማይ ፀገም የብሎም ኢልኩም ስእልና ከምኡ ትገብሩ ከለኹም ስእሊ ናይ ኣፍሪካ ንመብልሻው ይብሉ ሓሰውቲ ኢለዮም ኣለኹ ኣነ ፅምእ ማይ ንዘለዎ ሰብ ሚስተር ቢስት ፀገሞም ተፈትሒዎም there is no problem حسوت زي قبرو سبات ابزي مسلوينات حسكا خمس غيركم لا خمس قال قالت باليلن ما يدليهم زوم زبي ما يفتح لهم مالو فينيش تقام زبالي يبلون ابزي I have no problem شكر زلو سب شكر انت تفتح له فلاي مستر بيست ناي بوليتيكا اجندا ولا قال قال سرح سبا يكون يوتيوبر يو كم يوتيوب متندما ني ريل تقام ناي سبات مس فتحي سب كالي سب تقام ناي سب كفتح سلازري اب افريكا ترى يكون زغبر اب كالا هاغرات كيدوم بزح تقامات يفتح سلازي وشلمت يو علاف عيتلكا سلازي I don't agree in مزناتهم complaint قالوا جن يحسدنا ونسلازلو نسمع يسكنشتي He said Mr. Beast was enforcing Western stereotypes, the same stereotypes that say Africa is poor and desperate for handouts. Some critics even accused him of exploiting poverty, of using acts of kindness to generate views. So there was a lot of criticism, a lot of negative comments, and a lot of backlash, but they don't seem to have affected Mr. Beast. He says he doesn't care and that he even anticipated the backlash, but he will continue to do what he does. Now, this isn't the first time Mr. Beast has come under. So بحفشة نسو كل جزء كم خمسة لزقاتمو كم زخانة يكون نجار كم زي قدسو ولا حنت تسألوا كم زي بلنعو نسو نتسنى تكبر إلى زعمنو نخجبرو دحر قبل كم زي كونه يزن جرزلو which is absolutely good نزل سنة نجار تكبر ناتو بنيجاتيفز تقصد ما دحر عجة أبكالات أفريقيا صبوا نجار نخيورد حسادات رئيس بلمانه انت غير كاخيت كاتقبر مي تغيرو نسو سخا ولا كلته زي تقبر انت زي لكن نتس تقبر سناي سلامتاكم تقبرنا تبلو سو يوتيوبر يو اب يوتيوب شانل بوست قبرو سلازي بدخنت غير كايت هاتم قلمله زبل حسوت تراي مانا زبلم so it's really great job and job well done بحفشاغن تا فيديو من البات كالي بزح حساتات نيرنين كغاتفايا كيتنوح اوريدي نويها سلازلا انا I really hope حدا معالتي كلنا ابعدنا علاجنا خنقعد حنيد دينا خنتكل ترقيا دينا خنستقاخل حكمنا دينا خنكفت نبيت تمرت دينا طراو السغنهب everybody someday نعدنا كنحاسب الله كم زنا بيستر بيست مليونات يبلنا نجن ابتا زلاتنا بعقمنا زخونه يكون نجر اب كبابينا نهاجرنا زخونه نجر نخنقبر كنحاسب كم حساب كنقبر زبلت صفيني سمعني انا اي هوب از نجر زي ما نفس وقفنا ابدق زلنا ننشتيكم تغيرنا دمرنا يتنشي نتحبرتسب عب نجر كون خل على كل دما اب زوريانا نزلو خغبرو زخولو اكالاتن تكالاتن ون زمدنا هنيسكا مسكالوت حبراو سراح تقبر مفتان ون سناي نجر كون خلينا بالكو نايلو مارستي اب زخودي كم وترو يمهرنا يتقمنا يزبلكو زغرب لايك جبرو سبورت جبرو اكال ممبرز جوين جبر نزي channel ممبرز ناتقود كونو نت channel دما بزل على سبورت جبرو كم وترو دما اب تويتر كيتكم ون فولو جبرو ننابلكو نايلو مارست ابزي كقدفي ابكال ارستك سام الرغب تصبغنا تمنخو كقد فكمي دحنكونو ناي افريكا قطباوي عبيد زكد سكاتو خوينو الزمالخت زسمعيو مجمريا جنزبكا اب ستوك ماركت انفست غبرو نك عبدي مخنياتو اب بانكو خفيلو زلو جنزبكا بانكي زتقاملو زلو نيروبا نامريكا ما يبعبلولو وترخلته نافريكا خطقم زخل كيلتن فلقتن نخنحس كنبقاس علنا بيزنس كنا مهاركن كلالنا لو من تتمهيرنا بزمعبول عالمنا دمان افريكا خنتقبان نخل وتر سلسته اب افريكا نهانصو بيزنس ويكون كالتكال مدب كلوانا كخلالو نزل خنقبر بتاب ستوك ماركت كومونا كريبتو انفست نقبر زلنا صباح نقو حزنا خيدنا بافريكا انفست مقبار هيوتنا افريكا هنكير نخلينا نزل مقبار جن لو مسكم توسينا كنا مهارن سكم تكن وسدن كن كلالنا نزل حقس كورسات مالنا تتقاموا لي بلاكم Thank you very much.